Peu avant l'aurore aux sandales d'or, à l'heure où l'on cueille les perles de rosée en fleurs, en songe, j'ai conversé avec Aphrodite, la déesse de Chypre aux paroles douces. Aphrodite, je t'implore, toi qui as le cœur bienveillant, si une fois déjà, quittant les charmants rivages de Chypre, tu es venu vers moi en entendant le son de ma voix qui t'appelle, tu connais mon tourment. Aphrodite couronnée d'or, je voudrais du sort cette part obtenir. Toi, immortelle Aphrodite, dont le trône diapré étincelle, je t'implore, souveraine fille du ciel tissant les intrigues, ne laisse pas chagrin et dégoût affliger mon cœur. Plusieurs fois déjà, entendant au loin le son de ma prière, quittant le palais doré de ton père, tu es venu vers moi. De leurs battements d'ailes, les moineaux attelés à ton char, du haut du ciel, tournoyaient droite à travers les terres, à l'instant, ils t'entraînaient vers les noirceurs terrestres. Ô bienheureuse, avec eux bien vite, tu apparaissais. Éclairant alors d'un sourire ton visage lumineux, tu me demandais à quelle tentation j'étais soumise, pourquoi encore je t'avais appelé, quel désir ardent nourrissait mon âme insensée. Qui de nouveau dois-je persuader de ton amour? Dis-moi, Sappho, quelle personne t'a fait injure? Si elle t'a offensé, bientôt elle te suivra. Si elle refuse tes présents, elle t'en offrira elle-même. Si elle ne t'aime pas, elle t'aimera bientôt, qu'elle le veuille ou non. Ô toi, Aphrodite, cette fois encore délivre-moi du mal. Tout ce que désire mon cœur, exauce-le. Sois celle qui règne à mes côtés. Viens combattre avec moi. Je me soumets à ta grâce. Descendant des cimes du ciel, déesse qui ordonne, viens de nouveau près de moi, en ce vallon sacré, ce merveilleux bocage de pommiers. Sur les autels brûle l'offrande dans les vapeurs d'encens. La brise écorche l'eau fraîche et résonne dans les rameaux verts chargés de fruits. Tout est couvert d'ombre par les roses. Du feuillage qui tremble descend un lourd sommeil. Dans la prairie herbeuse où paissent les chevaux, la foison des fleurs vernales est éclose, la caresse du vent à la douceur du miel. Ô Aphrodite à la coiffe diaprée, tu es là. Dans des coupes d'or, tu verses le vin avec grâce aux convives, ce nectar délicieux à la joie du banquet. Sappho, je t'aime, m'a dit la souveraine de Chypre. Ô Aphrodite, et vous, tendre Charite, délicate muse à la belle chevelure, venez à moi. Telle Aphrodite, comme un souffle dans ses voiles de pourpre parfumée, exaucez mes prières. Séparé de moi, Phaéton parcourt les pentes de l'Etna qui recouvre Typhon. Que l'éclat du soleil brille en tout lieu, jusqu'aux rives de l'Achéron.
Ni mes amis, ni ma patrie n'apaiseront ma peine. Sur terre, plus rien n'a d'éclat, et il n'y a que toi. Ni de beauté, ni de grandeur, la nature ne m'a doté. J'écris, et par mon art, la terre saura mon nom. J'avais 6 ans quand les os de mon père se brisèrent. Je les abreuve encore de mes larmes. J'aperçois de la mer la beauté, la grandeur, et Apollon m'emporte aussi loin qu'elle s'étend. Danger en mer, la tempête, l'odieux hiver insensible, la souffrance, le naufrage, et mes œuvres derrière moi par-dessus bord. Où que j'aille, viens à moi, bienheureuse Aphrodite. Laisse-moi avec joie la chance de parvenir au port. Par ce mauvais temps, les marins effrayés ne souhaitent pas naviguer. Qu'il me soit permis de ne subir aucune tempête et de ne pas perdre ma cargaison, jetée à la mer au hasard, comme au vent sans valeur. Reçois ma prière. Que Nérée apaise les flots abondants pendant la traversée. Que mes œuvres parviennent à la terre ferme. Dans la nuit noire de l'errance et sans effort, aide-moi à franchir le gué du canal Amara. Déesse née de l'écume, qu'à Paphos, à Chypre ou à Palerme, dans ces havres sûrs, on te rende grâce. Cléis, ma mère, me disait au temps de ma jeunesse, « C'est une parure splendide, lorsqu'une femme s'enroule dans les boucles de ses cheveux les tresses d'un bandeau de pourpre. » Ainsi j'étais belle. Mais aujourd'hui, toi, Cléis, ma fille, dont la chevelure est plus dorée qu'une flamme qui tremble, tu préférerais te parer de couronnes de fleurs écloses. Ou, comme tu me l'as demandé depuis peu, d'un turban en 1000 teintes venu de Sardes, celui que l'on porte dans les cités d'Ionie. Ma fille est belle. Son corps d'enfant est plus qu'une fleur d'or. Ma Cléis adorée. Je ne l'échangerai ni contre toute la Lydie, ni contre la splendeur de mon île. Hélas, aujourd'hui nos parures sont usées. Je n'ai pour toi aucune coiffe de toutes les couleurs, comme on en trouve encore au marché de Mytilène. Couleur safran, robe de pourpre, manteau, couronne, beauté du pays phrygien. Tous ces vêtements qui nous rappellent la douleur de l'exil ordonné par les fils de Cléanax. Les muses m'ont honorée et me rendent glorieuse par le don de leur art. Après ma mort, nul n'oubliera mon nom. Par qui prise? Il est arrivé en courant Idaéos, le prompt messager. Il a traversé toutes les terres de l'Asie et les villes de Phrygie. Puis debout, au milieu d'une place de la cité, il a proclamé: Hector et ses compagnons venus de Thèbes, la ville sainte, et de Placia aux sources jamais taries, vont arriver avec la gracieuse Andromaque aux yeux vifs. Avec elle, ils ont traversé la mer Salée sur leur vaisseau et transportent un trésor. 1000 bracelets d'or, des étoffes de pourpre légères comme un souffle, des parfums, des broderies fleuries, des ornements aux couleurs vives, des coupes d'argent innombrables et de l'ivoire. C'est ainsi que le héros aux sages paroles a raconté aux Troyens cette légende inaltérable. Après avoir entendu cela, Priam, le père bien-aimé d'Hector, rapidement se leva et s'en alla lui aussi raconter à ses fils cette histoire
qui se répandit ensuite dans toute la ville de Troie. Alors les princes attelèrent des chevaux de course à leurs chars aux roues enjolivées. Leurs femmes et leurs filles gracieuses y prirent place. Les filles de Priam montèrent sur des attelages séparés. Les origes, suivis de tous les jeunes gens, fixèrent à leurs chars de guerre les rênes de leurs coursiers parés d'aigrettes et les mirent sous le joug pour la parade. Un peuple immense et rassemblé sortit en fleuve de la cité. Et quand, semblables aux dieux, Hector et Andromaque, montés sur leurs chars, entrèrent dans la ville, la foule des Troyens et des Troyennes les escorta partout. Les jeunes filles, au son de la cithare, des crotales et des flûtes, servirent pour tous du vin en chantant en chœur, et la voix claire de leur mélodie sacrée, d'écho en écho, parvint divinement jusqu'à l'éther, dans une clameur prodigieuse. Les dieux de l'Olympe étaient heureux. Partout, il y avait la fête dans les rues. Des coupes, des verres posés sur les dalles de pierre. La myrrhe, la cannelle et l'encens confondaient leurs parfums. Les femmes plus âgées poussaient des cris joyeux. Tous les hommes entonnèrent un péant radieux au son perçant, invoquant le Dieu qui frappe au loin, le Dieu à la lyre harmonieuse. Ainsi, ils célébrèrent tous l'union de ce couple à l'égal des dieux, Hector et Andromaque. Comme pour les noces de Pélée et Thétis, d'ambroisie jusqu'au bord furent remplis les cratères. Hermès servit à boire aux dieux. Tous alors levèrent leurs larges coupes et en offrant une libation, souhaitèrent longue vie aux jeunes mariés. Certains pensent qu'une armée à cheval ou une troupe de fantassins est la plus belle des choses qui soit sur notre terre désolée. D'autres estiment que rien n'égale une escadre de navires. Mais pour moi, ce qu'il y a de plus beau au monde est de voir quelqu'un aimer quelqu'un. Il est facile de rendre clair à tous cette vérité. Hélène, qui dépassait par sa beauté toutes les mortelles. Qui choisit-elle comme le plus excellent de tous? L'homme qui devait anéantir toute la splendeur de Troie. Sans plus jamais se soucier ni de son enfant, ni de ses parents qui l'adoraient. Par l'entremetteuse de l'artificieuse Aphrodite, elle se laissa emporter au loin pour aimer. Combien est versatile l'âme des femmes qui ne pensent vainement qu'au présent. Ainsi, à cette heure, je me souviens d'un Actoria qui est loin, et dont la démarche gracieuse et l'éclat radieux du visage me feraient plus de plaisir à voir que tous les chars lydiens et leurs guerriers chargeant à pied dans leur armure. Je le sais bien. L'homme ne peut espérer avoir en partage le bonheur parfait, mais désirer, avoir sa part, à l'improviste. Et toi, Athéna, fille de Zeus qui ceint l'égide, sache que je ne veux ni le miel ni l'abeille. Je suis la sœur inspirée des muses. Mes paroles ont des ailes. Dans le silence, je compose mes poèmes. La pleine lune monte dans le ciel et les étoiles brillent autour d'elle comme des jeunes femmes debout autour d'un autel. Les mots ont une voix moins tragique que le son de la lyre, plus beau que l'or à vrai dire. Dans la nuit noire, les étoiles cortègent la lune radieuse et voilent aussitôt leurs étincelants regards. Lorsque devenue pleine, la lune d'argile souffle et neige le vif éclat de sa lumière sur la terre sombre. Si gît le marin pêcheur Pélagon,
Son père, Méniscos, a déposé sur sa tombe une nasse et une rame, en mémoire de sa rude existence. Cette tombe est celle de Timas, enlevée à la vie avant son mariage. La chambre noire de Perséphone accueille sa poussière. Lorsqu'elle mourut, toutes ses amies, d'un fer fraîchement aiguisé, tranchèrent la gracieuse chevelure de leur tête et la déposèrent en offrande. Longue vie et santé, jeunes gens. Si nous pouvions échapper aux rides, le bel âge est le plus précieux des dons. Jeune fille, j'aime les roses. Ô vous, la beauté et la grâce, envers vous mes pensées ne changeront jamais. J'ai instruit Héros de Giaros aux pieds ailés, Mégara à l'esprit brave, telle la bienheureuse Androméda, Nasis, exilée à Phocée, et au cœur plus tendre que la délicate Gyrina. Reçois, ô Gyrina, mon salut de bienvenue. Puisses-tu te réjouir auprès de moi aussi longtemps qu'il y eut de jours pour nous séparer. Et toi, Cydno, quand te sera venu l'oubli de moi, et que tu aimeras quelqu'un plus encore, je fus pourtant d'une amitié fidèle. Irina, pourquoi, comme l'adorable hirondelle, fille de Pandion, m'as-tu arrachée au sommeil? Je n'ai jamais rencontré de femme plus méprisable que toi. Et toi, Mika, tu n'avais pas le droit. Jamais je ne permettrais. Tu as choisi l'amitié des femmes de la maison des Pentilides. Tu t'es mal conduite. Ô paix qui nous rassasie. Je n'ai pas trouvé ta demeure. Et toi, Gonjila? Ne vois-tu pas que tu seras appelée Gorgo comme la femme d'Archélaos? Et quelle lassitude on a de Gorgo? Hautaines sont celles qui reçoivent trop d'honneur. Insensée, ne tire aucun orgueil d'une bague. Inconsciente, ne travaille pas ton âme opiniâtre. Mais je ne suis pas de celles qui cultivent la rancune ou couvent leur colère. J'ai le cœur plutôt tendre. Telle Hécate aux nimbes d'or, servante d'Aphrodite. Ô jeune fille, tu es venue. Tu as bien fait. Je t'attendais. Tu as allumé dans mon âme un désir qui la dévore. Espoir d'amour. Lorsque dans la lumière tu apparais, je te regarde. Pas même Hermione n'est aussi belle que toi. S'il est permis de comparer les mortels aux déesses, il n'y a rien d'étrange à voir en toi la grâce d'Hélène aux cheveux d'or. Écoute, à la vision de ta beauté, de tous mes sens je t'adore. Mes peines en sacrifice au loin, les rives fraîches de rosée, la cendre blanche des algues, les astragales d'or. Aphrodite, la déesse de Chypre elle-même que j'invoquais en priant te fait ce reproche. Voici mes paroles, ce que je veux. Cette nuit même, je t'en supplie, Gonjila, prends ta lyre et chante en t'avançant vers moi. Reviens vêtue de ta chemise couleur de lait. À la seule vue de ce vêtement, quel désir flotte autour de ta beauté. Et toi, Attis? Il y a bien longtemps déjà je t'aimais. Tu étais alors pour moi
d'une jeunesse inhabile à l'amour et sans grâce. Mais voilà, tu es partie pour toujours. Sans mentir, je voudrais être morte. En s'en allant, elle pleurait tellement, elle prononça ces paroles. Quelle épreuve, Sappho! Je te le jure, c'est malgré moi que je te quitte. Alors je lui ai répondu, va en paix et souviens-toi de moi. Tu sais combien je t'aime. Laisse-moi te rappeler. Souviens-toi de toutes ces belles heures que nous avons passées ensemble. Ces couronnes de violettes, de roses et de safran, toi près de moi. Ces guirlandes de fleurs superbes, tu les enlaçais à ton cou fin et gracieux. Tous ces nobles parfums, en offrande, tu les répandais dans tes cheveux. Puis couché sur un lit moelleux, tu apaisais ta faim, ta soif. Aucune colline, aucun sanctuaire, aucun ruisseau n'avait pour nous deux de secret. La chaude rumeur du printemps versait à peine au bois sacré le chant suave du rossignol. Etis, souvent me revient la pensée d'Anactoria exilée à Sardes. Jadis, quand nous vivions ensemble, elle t'aimait comme on adore un dieu. Nulle chanson ne la charmait autant que la tienne. Maintenant, elle resplendit parmi les femmes de Lydie. Comme après soleil couché, la lune aux doigts de rose éclipse toutes les étoiles et verse sa clarté sur la mer salée, les campagnes fleuries. Attis, l'errance de la lune m'évoque Anactoria. Le désir doit consumer son âme oppressée, le chagrin alourdir son cœur, mais je sais qu'elle prie pour qu'avec toi je la retrouve. Son appel secret et mystérieux, la nuit aux ailes noires, le trace d'un écho clair à travers les flots qui nous séparent. Allons, sans plus attendre. Dika, de tes mains douces, couronne ta belle chevelure de rameaux de Nice. Car les bienheureuses carites entourent de leur charme celles dont la prière s'orne de fleurs et de splendeur et se détourne de celles qui vont sans parure. Lorsque le soleil resplendissant n'aveugle plus, il nourrit cependant l'esprit comme une source, éveille les sens et à nouveau révèle tout. Non pas comme la fleur de jacinthe, comme jadis, en cadence, les crétoises aux pieds agiles dansaient au son de la lyre autour d'un autel paré, foulant avec douceur la tendre et frêle fleur de l'herbe. Comme jadis, je le sais, Léda trouva un œuf couleur de jacinthe, caché et recouvert, qui contenait les tyndarides. Comme on voit dans la montagne, la fleur pourprée au sol, la jacinthe, foulée aux pieds par les bergers, ainsi la jeune fille. Comme on voit, au bout de la plus haute branche, rougir la pomme douce que les cueilleurs ont oubliée. Non, elle ne leur a pas échappé. Ils n'ont pas pu l'atteindre. Ainsi la jeune fille. Ô Cythérée, il se meurt le tendre Adonis. Qu'allons-nous devenir? Ô Calliope, muse au trône d'or, ô muse, quittant le palais doré de votre père Zeus, venez à moi. Jeune fille, à la voix plus douce que le miel, frappez vos poitrines, déchirez vos tuniques. Ô Adonis, nos corps égalent rarement des dieux la beauté. Ô Adonis. Aphrodite, de ses mains, versait le nectar dans une coupe d'or. Peito, fille d'Aphrodite, au sanctuaire de Géréastos,
non loin du cap Eiga. Plus tard je viendrai. Maintenant, de ma voix la plus belle, ô harmonie, je vais chanter pour le plaisir de mes disciples la beauté des femmes de l'île de Mytilène. Autour des muses et des carites, réunissez-vous, jeunes filles. Déjà, j'ai orné la chambre nuptiale de guirlandes d'anis. Déjà, le chœur des hommes avec ses musiciens se prépare. La fiancée tisse sa coiffe avec des fleurs de jacinthe, lisse sa chevelure, laissant la bise démêler ses boucles au gré d'un léger souffle. Allons, en tenant haut la torche, dépêchez-vous, jeune fille. Il y a déjà bien longtemps que je suis prête. Le garde-porte des mariés a des pieds longs de 7 brasses. Ses sandales sont taillées dans le cuir de 5 bœufs. Il a fallu 10 cordonniers pour les faire. Vous garderez la fiancée, garçon d'honneur valant 9 bœufs, prince de la cité. Je te salue, belle fiancée à la voix douce. Ta taille est pleine de grâce, tes yeux pleins de douceur. L'amour sur ton visage se répand comme l'onde. Aphrodite t'a distingué entre toutes les femmes. Chante l'hyménée, ô le chant d'Adonis sous la lumière d'Hespéros. Toi aussi tu as été enfant. Tu commençais juste à aimer chanter. Aujourd'hui, souviens-toi. Laisse cueillir de ta beauté les fruits mûrs. Nous allons au mariage. Sépare-toi au plus vite de ces jeunes filles. Que les dieux enfin donnent ce qu'ils gardaient. Il n'existait pas d'autre fiancée comparable. Ne le blâme pas. N'éprouve aucune colère. Il a prêté serment devant témoins. Nous la donnerons, a dit ton père. Es-tu donc encore attachée à ta virginité ? Virginité, virginité, tu m'abandonnes, mais où t'en vas-tu ? Plus jamais, non, plus jamais elle ne reviendra vers toi. Et toi, beau fiancé, je te salue. Voilà que s'accomplit le mariage de tes rêves. Maintenant, tu vas posséder la Vierge que voulait ta prière et que Zeus recouvre de violettes. Allons, charpentier, relève la poutre au plus haut du ciel, car te voilà entré dans la maison nuptiale, fiancé aussi grand qu'Arès, non pas à l'égal du dieu, mais plus grand qu'un homme dont on comptera la légende. Noble époux, s'élevant au-dessus de tous, comme l'Aède mytilénien, étranger parmi les hommes. À quoi pourrais-je te comparer, beau fiancé ? Au rameau d'un jeune arbre élancé au vent ? Ô Hyménée, de tous les astres le plus beau, Hespéros, tu ramènes tout ce que la lumière d'Éos a dispersé. Tu ramènes la brebis, la chèvre, les enfants à leur mère. Et ce soir, à la chambre, tu amènes à l'époux sa fiancée.
au son de la lyre, heureux époux. Les jeunes filles vont passer toute la nuit devant la porte de ta chambre au bois poli, pour fêter par leur chant ton plaisir et celui de ta noble épouse, aux fines chevilles, aux seins couleur de violette. La beauté des sons que le silence trouble. La fatigue enclose dans le cœur s'installe. Maintenant, tu dors sur le sein de ta tendre compagne. Mais tu dois, malgré la fatigue, aller retrouver les hommes de ton âge. Lève-toi, que nous puissions aller dormir dans moins de temps que ne dure le sommeil du rossignol à la voix claire. Venez, mes amis, cessons ces chants. Bientôt le jour se lève. J'ai prié pour que cette nuit dure autant que 2 nuits entières, mais voici qu'à l'instant, dans ces sandales d'or, l'aurore vient à moi. Alcée, humecte encore ta gorge de vin. L'astre s'est levé. C'est la saison pénible où tout est altéré par la chaleur. À l'abri du feuillage, la cigale, avec le dessous de ses ailes, verse son chant clair et strident, qui crépite doucement. Elle charme abondamment le feu de la plaine ensoleillée. Lorsque le ciel qui tombe sa brûlure dessèche la terre tout entière, seul le chardon fleurit. C'est l'annonce de l'heure où les femmes sont les plus ardentes, où les hommes sont les plus lourds, où Sirius énerve les têtes et les membres. De nouveau, comme une bête rampante, Eros, briseur de membres, me tourmente. Eros, invincible animal, sous les frissons me courbe. Eros doux amer, ô toi, mon seul trouble. Plus que m'aider, je désire avec ardeur, me réjouis, me languis, je t'appelle et soudain, mon cœur tout entier soumis à ta grâce. Il me semble briller en face du soleil ou de la lune ton séduisant visage. Comme au miroir sur moi, sa lumière resplendit. Tant qu'il y aura mon corps sous tes caresses profondes, quand tu es là, je m'étends. Eros qui donne la douleur, Eros qui tisse les mensonges, Eros encore déchaîne mon âme, comme le vent de la montagne qui s'abat sur les chênes. À moi, le souffle destructeur de Zéphyr, à toi, mon appel porté par tous les vents. Eros, descendant du ciel dans une chlamyde pourpre, son fils, mon serviteur, tel que le nomme Aphrodite, Dieu bienheureux, divinité funeste. Plus que Gélo raffolant des enfants, tu nous consumes d'amour. Ô rêve, enfant de la nuit noire, toi qui erres au bord de l'aube, quand le sommeil est déjà bref à nos paupières, Dieu doux, quel terrible tourment tu m'as fait voir. Mais s'il convient de séparer le désir de son accomplissement, l'espoir pourtant me tient. Je ne prendrai aucune part au présage, jamais je ne renoncerai aux désirs qui me sont donnés. Je ne suis pas ainsi.
Puisse-t-il m'arriver tout, je vole vers toi, mon désir, comme un enfant vers sa mère. Ma mère adorée. Je dois te dire que je n'ai vraiment plus envie de tisser cette toile, tant par la volonté de la tendre Aphrodite, le désir d'un jeune et beau garçon m'a vaincue. Il me semble l'égal d'un dieu, cet homme au sourire enchanteur, assis en face de toi, qui écoute de ta voix la douceur. À l'instant où je l'aperçois, je te le jure, mon cœur s'effondre dans ma poitrine. Il ne m'est plus possible d'articuler une parole, aucun son ne me vient, ma langue se brise. D'un frisson sous ma peau, de veine en veine dans ma chair, soudain se glisse un feu subtil. Mes yeux sont sans regard, mes oreilles bourdonnent, une sueur glacée ruisselle de mon corps, un tremblement envahit mon âme. Je suis plus verte que l'herbe, alors je me crois morte. Même à l'abandon, on ne peut mourir sans avoir tout tenté, sans être celui qui n'a pas éprouvé le mal. Il est dit que Prométhée, fils de Japet et de Clymène, après avoir créé les hommes, monta au ciel avec l'aide d'Athéna. Puis, en allumant une torche à la roue du soleil, il déroba le feu qu'il révéla aux hommes. Alors, les dieux irrités envoyèrent les maux sur la terre. Parmi les courtisanes de Nocratis, il y avait la vie de Dorisha, qui devint la maîtresse de mon frère Charaxos. Je l'accuse de l'avoir déshonorée et ruinée. Pour elle, il traversa les mers, brûla tant sa passion sans m'entendre. Aujourd'hui, il me hait. Que la franchise est mal payée. Souvent, les gens à qui je veux du bien sont les plus acharnés à me nuire. J'en ai l'intime conviction. Charaxos, mon frère, tu ne m'as su aucun gré de toutes mes bontés. Préférant la fréquentation de gens sans éducation à celle de tes amis que par ton mépris tu désespères, tu m'affliges et me couvres de honte jusqu'au dégoût. Tu es pétri de l'orgueil qui envahit ton cœur. Mais sache que mon âme n'est pas faite d'une étoffe assez molle pour te pardonner. Point de doute, je sais que tu seras, comme nos ennemis, châtié pour tes péchés. Tu dois savoir que je ferai face. Alors, pense à tes intérêts et change ton esprit. Mais quelle est donc cette femme misérable qui a ensorcelé ton âme? Elle n'est même pas capable de relever sur ses chevilles sa robe qui traîne. Elle n'est même pas une courtisane, une relation éphémère, mais une belle propriété publique. L'argent sans la vertu n'est qu'un hôte incommode. Mais qui sait? Bientôt peut-être, elle sera étendue et morte, sans que jamais de personne nul regret d'elle ne survive plus tard. Car celui qui n'a pas cueilli les roses de Pierie, invisible dans la demeure d'Hadès, comme une ombre perdue, son âme maudite errera parmi les morts obscurs. Et toi, Attis, il t'est donc devenu odieux de penser à moi? Et ainsi tu as rejoint sans ruse la coupable Andromède, le clan du fils des Polyanax? Ici, ce fou, je veux le dénoncer. Par mes larmes, s'il ose me blâmer, qu'avec l'ennui, un souffle au loin l'emporte. Je t'envoie un grand salut, Andromède, fille de Polyanax. Depuis longtemps, je me demande quand tu éprouves des jouissances, fille de Polyanax. On dit que pour tisser les sons sur les cordes des lyres, tu utilises un olisbos, que tes pensées et ton corps frémissent, que tu gémis attaché à la maison du prytane. En voilà une belle récompense.
Mais quand la colère envahit ton cœur, retiens ta langue imprudente. Les dieux approuvent d'abord celui qui ne verse pas de larmes. Avec mes 2 seules mains, je ne peux toucher le ciel. Tard dans la nuit, vêtue d'un lin finement tissé, sur un lit de coussins doux et moelleux, j'ai étendu mon corps fatigué. Se répandit dans mes yeux la torpeur bleu-noir du sommeil. Et en songe, Hermès m'est apparu. Alors je lui ai dit « Maître, je suis perdue. Je n'ai dans ma vie nul plaisir à m'exalter. Je ne sais quel désir de mourir me possède. J'ai hâte de voir les rives escarpées de l'Achéron et du l'été les fleurs humides de rosée, de rejoindre Hadès. Les colombes sentent leur cœur se glacer et laissent tomber à terre leurs ailes engourdies. Leurs paupières s'inondent du noir sommeil de la nuit. La lune a fui, ainsi que les Pléiades. Il est minuit. Passent les heures, file le temps. Étendue dans mon lit, je suis seule. Désormais, la vieillesse me prend la peau. Eros ne vole plus à ma poursuite. Eros, dispensateur de souffrances. Eros, tisseur de contes. Pourtant, moi aussi, dans ma jeunesse, je tressais avec grâce des couronnes de fleurs, des couronnes de laurier. Mais seul l'or est fils de Zeus. La rouille ne peut l'atteindre. Au seuil usé de ma vie, je me souviens, un jour, au doux son de sa lyre, Alcée m'avait dit « Ma chère Sappho, au doux sourire et aux cheveux tressés de violette, j'ai un aveu à te faire, mais la pudeur me retient. » Alors je lui avais répondu « Si tu étais honnête et avais dans le cœur le désir du beau, du noble, si tu maîtrisais ta langue et ne prononçais pas de paroles inutiles, la honte ne voilerait pas ton regard, et tu exprimerais franchement ta pensée sans rougir. Si tu m'aimes, debout face à moi, dévoile dans mes yeux la grâce de ton regard. Au temps de notre lumineuse jeunesse, nous avons tant partagé, connu tant d'ivresse, nous avons maintes fois dansé ensemble, tout était beau. De nos chants de joie qui comblent l'esprit, seul demeure l'écho lointain, mais nous vivons encore. Alors, osons. En souhaitant à peine être emporté, pris par l'inquiétude, l'esprit, je ne sais pas ce que je dois faire. 2 pensées m'animent. Ce n'est pas toi qui, pour moi, il y a ton désir. Tu es venu jusqu'à moi, voyageur. Âme adorée, tu m'as devancé. J'ai à peine entendu. J'aimerais jusqu'à mon dernier souffle. Mais si tu es un ami véritable,
Choisis une épouse plus jeune. Je suis très âgée et ne consens pas à vivre avec toi. Cela est préférable aux flèches. Ne déplace pas les cairns. Il n'est pas de route vers le grand Olympe où puissent marcher les hommes. Dans l'antre du Latmos, Séléné descendait pour aimer Endymion. Mais celui qui est beau n'est beau que le temps du regard. Celui qui est vertueux aujourd'hui le sera plus tard aussi. Ô soleil qui voit tout. Léto, rivale de la féconde Niobé. Léto, fille de Phoébé aux cheveux d'or et du titan Créos, s'est unie au fils de Cronos et Rhéa, le grand Zeus qui est dans les cieux. Devant les dieux, Artémis, leur fille, fit ce serment solennel. Je resterai vierge à jamais, immaculée dans les cieux. Ô Zeus, mon père, exauce-moi. Alors, le père bienheureux des dieux acquiesça d'un signe de la tête. D'un nom de gloire, les hommes la nommèrent vierge, qui jamais ne fut par Eros approchée. Et toi, Apollon, fils de Zeus et de Léto, viens au banquet. Quitte les bois d'oliviers sauvages de Grinéa. Réponds-moi. Pour cette fête, nous chanterons des hymnes pour toi et ta sœur vagabonde, puis nous ferons un sacrifice. Pour toi, Aphrodite, comme Thésée, je brûlerai en offrande sur l'autel la chair d'un bouc blanc, puis, en chantant, je verserai derrière moi du vin. Les dieux pensent que la mort est un mal. Sinon, ils auraient choisi d'être mortels. J'ai vu, cueillant des fleurs, une enfant joyeuse au cœur tendre. Une jeune fille dont le chant mélodieux était plus doux que le son d'une lyre, la voix encore plus suave que le miel, et l'esprit beaucoup plus brillant qu'un œuf blanc. Plus pure que l'or lui-même, plus blanche que le lait, plus souple que l'eau, plus mélodieuse que la lyre, qu'un cheval l'allure plus superbe, plus charmante que les roses, plus légère qu'un voile de lin, plus précieuse que tout. Jeunes gens, cueillez des lâches tendres les roses de Pierrie. Au son clair de la lyre harmonieuse, chantez sans plus attendre. Ô Dieu inconnu! Du temps on subit la morsure. La vieillesse accable déjà ma peau, mon corps. Mes cheveux noirs sont devenus blancs. Mon cœur est lourd. Mes genoux ne me portent plus. Je dansais autrefois comme les jeunes fans. Aujourd'hui, je soupire, me lamente. Que faire? Tout nous échappe. Nul enfant ne garde sa beauté. Même l'immortel Titonos, contraint par la vieillesse, enlevé et emporté au loin par Éos aux doigts de rose. Moi, à qui tout fut donné et qui me sens mourir, je rends grâce à l'amour, à la volupté, à la lumière du soleil qui toujours accompagne. J'ai servi la beauté. Était-il en effet pour moi quelque chose de plus grand? J'écris mes vers avec de l'air, et on les aime. Je dis que plus tard encore, quelqu'un se souviendra de moi.